Jo, servus. Ah, do bin ich mol widder wege de Hiener. Obacht. Ich hab jetzt mol grad do, hab ich grad mol de Stall mol ausgemischt un frisch gemacht. Obacht. Do, Obacht, do hab ich jetzt mol Stroh genumme fer Eistreu. Do, also Stroh jetzt mol. Anstatt des gläsche Streu, dann hab ich, do hab ich en kleinere Wasserbehälter hab ich mol geholt. Dann do mol des Futterding, Obacht. Mol liewer zu, net dass eens abhaue will. Wie Hinkel, Obacht. Oh, Licht an de Bud. So, Obacht. Do hab ich jetzt halt Futter, do, wie ihr schun, do hab ich mol ufgefüllt vorhin, Obacht. Do hab ich do, hab ich halt s Legeglück, dann hab ich noch bissel Weeze un e paar Sunneblumkerne nei. Un jo, des Futter hab ich mer vorgenumme, des loss ich dagsiwwer, loss ich's drin, weil owends, die fressen owends un dann owends, wenn se gefresse hän, tu ich's rausstelle iwwer Nacht. Un jo, also rausstelle dann. Un dann morgens, wenn ich se rauslass, dann, dass se nämlich, ach, oh Jesus, ach Gott, sin mei ganze Händ voller Kieselgur, weil ich hab dann noch die Stange eigesprüht do mit Kieselgur do. Un die Leder, do hab ich noch e Leder gemacht. Weil, des sag ich eich noch glei, ich hab de Stall, hab ich jetzt frisch gemacht. Un do hab ich Wasser, do hab ich e kleineres Wasserding geholt un halt do Futter. Un wie gesagt, des stell ich owends immer raus, des Futter, weil, jo, weil annerscht hän se morgens, hän se keen Hunger. Also do loss ich's owends drin, bis se gefresse hän, dann tu ich's rausstelle. Iwwer Nacht rausstelle un dann morgens tu ich's widder nei stelle. Un jo, do hab ich jetzt mol Stroh genumme fer die Eistreu. Des is die Leder, wo ich gemacht hab. Weil ich hab mer noch paar Hiener geholt. Des zeig ich eich glei. Obacht. Des is halt wie gehabt. Die Kleetierstreu in de Neschter. Die Stange do, des is noch bissel halt, hab ich jetzt mol alles sauber gemacht un die Stange mit Kieselgur eigesprüht, do wege de Milwe halt. Un Obacht. Jo, ansunschte hot sich dohin nix verännert gehabt. Obacht, jetzt geh ich mol naus. Obacht. Weil ich hab mer noch paar Hiener geholt. Obacht. Ich hab mer noch welche geholt, jetzt sin se komplett. Obacht. Ich hab do, kennt ihr vielleicht schun sehe, hab ich mer, wie gesagt, hab ich mer jo noch die paar Seidehiener geholt un jetzt hab ich mer noch, Obacht, jetzt hab ich mer noch die Orpingtons geholt. Achtung. Hab ich mer noch zwee Orpingtons geholt. Obacht, die hocken do hinne. Do sin se, die Orpingtons. Do is eens. Do, so e braunes Orpington-Huhn. Dann do hab ich do noch die drei oder vier junge Seidehiener do. Die bissel jüngere do. Die hocken do grad un do hab ich bissel do denne Sandbad gemacht. Un dann hab ich mer do noch zwee Sundheimer noch dazu geholt un noch zwee Amrocks. Mol gucke, wo die grad rumharzen. Kee Ahnung. Ah, do is zwee Orpington-Hinkel do. Un am Ding, do harzt im Schatte rum. Un do hinne hocken die zwee Amrocks, die hab ich mer ach noch dazu geholt. Jetzt sin se eigentlich komplett, mei Hiener. Un do is widder de Tristan, also, jo. Un do die zwee Sundheimer do. Die zwee Sundheimer. Obacht, die sin ach zahm. Obacht. Komm her. Jo. Obacht, die fressen ach aus der Hand, die Sundheimer. Fressen ach aus der Hand. Mol gucke, ob se. Komm her. Komm. Jetzt will grad net. Komm her. Guck mol do. Ja, die wollen grad net, die hän grad vorhin, glaub ich, schun gefresse, die wollen grad net, awwer egal. Awwer die Sundheimer, die fressen ach aus der Hand. Also, wart, do kummt eens, Obacht. Do kummt de Tristan. Un die Sundheimer, die lechen ach schun Eier. Un mer hän schun vier oder fünf jetzt schun gehabt, die hän mer, kee Ahnung, wann mer die geholt hän. Wann hän mer die geholt? Die hän mer so die Woch hän mer se geholt noch. Un do die zwee Amrocks do, do is grad eens. Un s annere, des hockt do hinne. Un halt do noch die halt paar junge Seidehiener noch. Un halt die Orpingtons do. Die braune Orpingtons, des sin zwee, ah, do is des zweete Sundheimer do hinne. Un halt zwee Amrocks, Obacht, do. Un s zweete Orpington. Ah, do hinne. Do bei de junge Hiener, bei de junge Hiener, Obacht. Do hockt's. Also noch zwee Orpingtons hab ich mer geholt. Un jetzt do hab ich denne Sandbad noch eigericht. Hab ich denne do bissel, do hän se vorhin, hän se Sandbad genumme un do hab ich so einfach so en Kiwwel mit Sand. Un do die Sundheimer do, die wo ich mer die Woch doch geholt hab. Die, un die Amrocks do. Un die Orpingtons do, des hab ich, also zwee Orpingtons, zwee braune, dann zwee Sundheimer, zwee weiße. Des annere, kee Ahnung, wo, ah, do hinne. Und noch die zwee Amrocks, die zwee graue noch. Jo, jetzt sin se komplett eigentlich, do sin se do hinne. Und do is e Sundheimer. Wie? Ah, die Hen, die kummen ach und die fressen ach einigermaße schon e bissel aus der Hand, aber wenn ma se mol streichle will, Obacht, dann Obacht. Ja, dann gehn se halt noch fort, aber und do sin noch halt die junge Hiener, die junge Seidehiener, wo ich ma noch dazu geholt hab, do. Die hocken se grad do im Schatte e bissel. Jo, und do is der Tristan. Hallo Tristan. Ah, do guck mol. Wie, du Kleines? Hm? Jo. Ja, die Sundheimer, die sin jetzt, ich weiß net, wie alt die sin. So knappes Johr, ich weiß es net, so Johr alt. Und die lechen schon, also aber nur die Sundheimer. Die annere, keine Ahnung, wann die anfangen, aber die Sundheimer, die zwee Weiße, die lechen schon. Obwohl, die sin grad in de Maus e bissel, das sieht ma do am Hals, do wo se halt kee Feddere hen, aber ansunschte sin se eigentlich soweit fit und die lechen ach jeden Tag, also nur die Sundheimer jetzt lechen, die annere noch net. Und also do hämmer immer so zwee Eier am Tag, jo. Aber mol gucke, wann die Orpingtons do, wann die anfangen. Ich weiß es net, keine Ahnung. Die Amrocks, ich weiß net, ob die ach schon lechen oder ach noch net, aber bis jetzt hab ich nur die zwee Sundheimer geseh, do, Obacht, do is ach noch eens. Und des, weil die zwee, die lechen nämlich schon Eier. Und jo, das wollt ich eich mol e kleine Zwischemeldung gewwe, dass, oh, Obacht, dass mein, ja, Hühnerbestand jetzt vollständig is. Also jetzt hab ich so alle Rasse, wo ich, jo, wo ma wichtig waren. Jetzt hab ich, das sin jetzt komplett all, jo. Und do zwischedrin hockt de Tristan und, jo. Hallo Tristan. Wie, du kleiner Tristan? Tristan. Obacht. Ah, do liegt noch eens. Do in de Sonn. Und pennt. Wie? Ah, das sin die junge Hiener. Die junge Hiener, die junge Seidehiener, wo ich ma die Woch noch geholt hab. Die lossen sich aber ach nemme, Obacht. Komm mol her. Hey. Guck mol, die kann ma einfach so hochnemme. Die annere, die lossen sich net so nemme, aber die junge Seidehiener do, also des. Und do hinne, do hab ich noch e braunes do und noch e weißes und noch so e, hopp, jo, geh halt runner. Gut, die kann ma noch nemme do. Und do noch so braunes do. Also die viere do, das sin also des, des und das braune do und das weiße do hinne, das sin die junge Hiener, wo ich ma die Woch noch geholt hab. Und die sin eigentlich richtig zahm, die kann ma ach nemme. Und ja, do hinne, also die zwee braune, die zwee Orpingtons noch, hab ich noch, dann zwee Amrocks. Do hinne die graue und die zwee weiße, die Sundheimer. Jo, und die Sundheimer, die lechen schon Eier. Und, aber das sin immer nur so zwee oder so am Tag. Ich weiß net, wann die annere anfangen. Die Orpingtons und die Amrocks, keine Ahnung. Aber die do, die zwee, die Sundheimer do, die lechen schon Eier. Und also so, jo, dann hämmer halt jeden Tag bis jetzt halt nur zwee Eier, aber das is jo net schlimm. Und jo, das sin die annere Hiener und de Tristan. Das wollt ich eich mol sage, also jo. Und das Eigewähne hat ach perfekt geklappt. Also es hat eigentlich, ja gut, die alte Seidehiener, die sin als mol uf die neie losgang, aber mittlerweile vertragen se sich eigentlich perfekt. Do laaft noch e Amrock rum. Jo, und ach im Stall owens, jo, do gibt's als noch bissel, jo, wo se sich als noch im owens halt uf de Stang noch halwer killen, aber wo se sich halt owens im Stall halt noch halwer killen, bis jeder sein Schlofplatz gefunne hat. Aber das, ich denk, das geht ach. Ich denk, in so ener Woch oder anderthalb Woche, denk ich, is das ach rum. Aber ansunschte vertragen se sich perfekt und, jo, und bleiwen ach schä im Gehege, also die hauen net ab. Ewe is eens, hab ich halt geguckt, war eens im Stall drin, do hab ich, weil ich hab de Stall noch frisch gemacht und ausgemischt und do wollt e Sundheimer, do eens von de Sundheimer, wollt abhaue, wollt die Deer rausgehe, do hab ich's aber grad noch eifange kinne, hab's wieder nei gechuckt. Und do hab ich denne noch e Sandbad gemacht, do mit Sand. Do, Obacht, das sin die junge Hiener, wo ich ma die Woch noch geholt hab, die junge Seidehiener do. Und do is noch eens von de Sundheimer. Wie? Und do is halt die Orpingtons, die zwee. Und do hinne die zwee Amrocks noch, die zwee graue do. Do hinne do. Und de Tristan, jo, jetzt hab ich alle eigentlich, jetzt sin se komplett. Jetzt hab ich, Obacht. Ich zeig eich nochmol ganz kurz de Stall. Obacht. Moment, ganz kurz. Oh, 12 glei. Oh, wacht, ich fahr mol langsam heem, weil es gibt bald Esse. Bald Mittagesse. Oh, wacht, jetzt zeig ich eich noch kurz de Stall, den hab ich jetzt diesmol, hab ich en jetzt das erschte Mol, wo ich en ausgemischt hab. Jetzt hab ich mol Stroh nei gemacht. Oh, wacht. Ah, do is noch eens. Grad im Stall. De Sundheimer. Noch das zweete, das is grad noch im Stall do. Wie? Das is Eier, ne. Awwer die, wie gesagt, die Weiße, die Sundheimer, die lechen schun. Un Obacht, do hab ich jetzt, oh, die Deer, Obacht, dass widder eens abhaue will. Un das muss ich uffpasse. Weil vorhin wollt nämlich eens, is eens abgehaue un is halt do die Deer naus un do musst ich's eifange. Eens vun de Sundheimer. Obacht. Jetzt do, Obacht, do hab ich jetzt Stroh drin. Do is noch das zweete Sundheimer, das is grad im Stall. Do hämmer Futter, das hab ich grad noch uffgefüllt un Wasser. Do hab ich jetzt e klenneres Gefäß genumme, klenneres Wassergefäß. Un jo, das sin die Legeneschter, awwer ich denk, die Sundheimer, die lechen, glaab ich, erscht mittags, weil das is jetzt noch kee Ei im Nescht. Also mer hän jetzt, seit mer die hän, hämmer jeden Dag so zwee Eier. Awwer ich glaab, dass die erscht mittags irgendwann lechen, die Eier. Un awwer s Gute is, die nemmen die Neschter o, also die lechen die Eier jetzt net irgendwo in de Stall, sondern beide, also jetzt nur die Sundheimer, gehn jetzt in die Neschter un lechen do die Eier, also beide Sundheimer. Die Amrocks un die Orpingtons, weeß ich net, ob die schun lechen, keine Ahnung. Wenn net, denk ich, missten die ach bald afange, awwer die Sundheimer do, die Weiße, die zwee, die lechen schun. Do hämmer dann immer jeden Dag zwee Eier. Un die gehn ach in die Neschter nei, also die nemmen ach die Neschter o. Das is ach perfekt. Jo, do hämmer Futter, das hab ich noch. Also Legeglück. Falls es de Palatina Boy widder sieht, den hab ich grad uffgefüllt. Do hab ich noch e bissel Sunneblumekerne nei. Oh, Obacht. Oh, das hat grad noch e bissel Angscht. Obacht, do hab ich noch Wasser, do hab ich e klenneres Wasserding genumme, weil die hän se immer umgeschmisse. S Wasser drin, hän se umgeschmisse un jetzt hab ich do e klenneres Wassergefäß einfach fer de Stall. Un das klappt ganz gut. Do hab ich jetzt hier, hab ich uff die Stange, do hab ich Kieselgur gemacht, weil do sin ach paar Milbe rumgekrabbelt. Un do s Kotbrett hab ich frisch gemacht un unne, jetzt hab ich diesmol, hab ich jetzt mol Stroh genumme fer Eistreu. Jo, jetzt de Stall mol widder sauber. Un jo, das war's grad zum Video. Ich hoff, es hat eich gefalle. Oh. Das Fenster zänkt sich immer aus, Obacht. Un ja, un wie gesagt, die Sundheimer, die tun schun Eier leche, die zwee. Also do un do hinne do. Ne, wo is dann das zweete? Sundheimer. Keine Ahnung, wo das grad is. Das, ah, do hab ich do hinne, Obacht, hab ich noch do denne noch e Sandbad gemacht, einfach do Sand nei gekippt. Un das nemmen die Sundheimer, nemmen's ach prima o. Also jetzt mol zuerscht mol die Sundheimer, wo's o nemmen. Do hinne hockt de Tristan, das annere Sundheimer, do sin die zwee, Obacht. Bin nochmol, Obacht, oh, die Sunn, die blendt grad. Ich geh mol in de Schatte, dann kann mer's gscheit sehe. Achtung. Also die Sundheimer, Obacht. Do, also, do is eens, das wollt grad ins Nescht nei gehe. Do eens un s zweete, wo is dann s zweete? Do hinne. Do hinne hockt's, do hinne, do s zweete. Sundheimer, do, Obacht. Do. Dann hämmer hier, Obacht, dann hämmer hier die zwee Amrocks, do, die zwee Amrocks. Awwer ich weeß net, ob die schun lechen, keine Ahnung. Un die zwee Orpingtons, do is eens. Un do vorne nochmol. Oh, Tristan. Un do, das sin die junge Seidehiener, wo ich mer die Woch noch geholt hab, do. Oh, do kummt's grad un das schellt grad bissel rum. Ja, geh doch nei. Lech doch dei Ei, kannsch nei gehe. Is jetzt fertig, de Stall. Kennt er nei gehe, die Eier leche. Hm? Jo, un wie gesagt, do, die zwee Sundheimer, die lechen schun, awwer die Amrocks un die Orpingtons weeß ich noch net. Ich glaab noch net, awwer ich denk, die missten ach bald afange. Oh, sorry. Awwer ich denk, ah, do gehn se nei, Obacht. Das eene, das guckt jetzt mol e bissel. Oh, die Katz. Die Katz. Obacht, do, hopp, geh nei. Geh nei. Affi, do hocken se, die zwee. Affi, geh doch nei. Geh doch die Eier leche, geh nei. Affi, nei. Oh. Un jo. Jetzt hab ich do Sandbad noch denne eigericht. Das nemmen's ach gut o. Also die zwee Sundheimer do, die nemmen's gut o. Do die zwee. Die Amrocks un die Orpingtons, ich weeß net, ob die schun lechen, keine Ahnung. Do hab ich jetzt noch kee Ei gesehe. Also die zwee Weiße, die Sundheimer lechen schun, uff jeden Fall. Jeden Tag hämmer dann zwee Eier. Awwer ich denk, die annere do, die zwee Orpingtons do, die braune do un die zwee Amrocks do, die missten ach bal leche. Mol gucke. Un jo, ah, do sin se, die zwee. Jo, des war mol e kleeni Zwischemeldung. Ich hoff, es hat eich gefalle. Also jetzt sin mei Hiener komplett, die wo ich hawwe wollt. Jetzt hab ich alle do. Oh, Obacht, des geht schun in de Stall nei. Mol gucke. Ich glaab, des will grad sei Ei leche. Obacht, ich beobacht's mol, was is. Ah jo, des guckt do, Obacht, ich weeß net do. Gucke, Obacht. Des will grad sei Ei leche, des is des Sundheimer Hinkel. Filmt's noch? Ah jo. Ja, geh doch nei. Do. Ah, guck mol, des pickt erscht mol e bissel. Gucke, geh nei, hopp. Des will grad sei Ei leche, awwer des sieht mer jetzt net wege de Sunn. Ja, geh doch nei. Ah, jetzt kummt's widder naus. Jetzt kummt's widder naus, awwer die, wie gesaat, die zwee Sundheimer, die lechen schun. Die annere glaab ich noch net, awwer also die Amrocks un die Orpingtons noch net. Awwer die werre demnächscht, denk ich, ach aafange. Un do hämmer jetzt halt jeden Tag, hab ich halt immer nur zwee Eier halt vun denne zwee Sundheimer. Un jo, des war mol e kleeni Zwischemeldung zu meine Hiener. Ich hoff, es hat eich gefalle. Hopp, hopp, ich winsch eich was. Bis zum nächschte Mol. Servus.